Nkulu ameneyo good morning mwadzuka bwanji konse kumene muli. Nkulu ameneyu dzina lake ndi Maxwell Thyolera. Ameneyu adali ndithu presidential advisor, mlangizi wa a president mu nthawi ya MCP. Ndi kuthekanso panonso mchimodzimodzi sinanga amalangiza bwino nabe Achakwera kumene aliko. Ndiyebe mtsikana ameneyu pamene adachita video yake yonena kuti Achakwera constitution malamulo a MCP asizayimireso chifukwa ngolephera. Maxwell Thyolera ameneyu ndithu adabwera ndi kukhala ngati kuti akutsutsa mfundo zimene zizi nkuyamba nkumunena mtsikanayo kuti iyeyu akukamba zosamveka. Nde apapa mtsikanayo waona kuti nkhani imene isanga ngoyisiyasiya choncho komano ikufunika ndithu iyankhidwe. Choncho apa wabwera ndi video yake kumuyankha ameneyu Maxwell Thyolera kuti mphanga iwetu ukunama. Chilungamo cha nkhani ndi ichi. Hello everyone. Last time I promised that I was going to do a video ya my presidential advisors. Nde lero ndifuna ndigambeza presidential advisor mmodzi, Maxwell Thyolera. Why I'm interested in talking about him is because of the comment he made on my last video. So I wanted to respond to him komaso ndimafuna so ndigambe mbali yao as a failure in the previous government, because he was a presidential advisor on parliamentary affairs. My question to you is, according to you as presidential advisor, Munali, how many members of parliament lost under your watch? And as presidential advisor, I expected you to be telling the president the truth. There's a many situation in a river ground. And Muntamemo Kumunena Gudali disgruntled you. He wrote a message to our president last year, 2024 on 4th December, and announced Zonena Gudi bwana antukunja kuno ndokwiya ndi mmene zinthu zikuyendera. And odita titipirerero kumasankho simukawina anthu sakukufunani. Ndi anthu ngati niyo amene mauza president kuti zinthu zikuyenda bwana musadandaule niyo mtima malo boma ndilomwe silisintha boma mupitirira kulamula. Amena naye ndi chikondi nda president, between the two of you ndi ndani. And maybe you may also wonder the reason why ku constituency kwanu simunawineso muli ndi mbiri zokuba ng'ombe constituency kwanu kuti munaba ng'ombe ndikukatsegula butchery ku 23. So sometimes tikamayankhula as politicians kandi anthu tisamachite kufufuza kuti yu munthu ayankhule ndoti akhale mwana wa uje kapena mwana wa uje. Ino mafuna kuti ayankhule mwana wa ndani. When you say kuti mwana amene ndi mwana wa akuti mwakuti the person is being disgruntled, mafuna bwera azayankhule ni ndani. Who do you want to come and talk to you kuti zikula kwikandi zakuti. In honesty, I'm unstoppable when it comes to issues that I know kuti ndizothandiza Japan, because I have a love for the party, not because there's something that I want to benefit or what. No, and there's nothing that I want to achieve. What I want to achieve is change, because zinthu zambiri ndizonoti ndizolakwika and zikuone sasa kuti muna constitution iso ya Japan simumaidziwa kwenikweni, if you ask me, because if you knew the constitution ya Japan, I don't think you'd disagree with what I was saying, because the constitution ya Japan imanena kuti president amaima 2 consecutive terms, and president ujanga pokapoka ngati wasankhidwa ngati president wa dziko ndipo pamene amapasidwa mwayota akhozaso khate mwina, koma ngati waluza amenekera kupanga resign because he failed to meet the terms and conditions. This is what has happened. Achakwera has got vice president. We're not saying kuti tipite convention, no. Alindi vice president amene she can take over mpaka na nthawi ya convention izafike. But what I will not take from you is attacking my family, attacking people who are related to me because of the video that I did. No, that I will not take it from you. Ndino muntu mmoja amene mwaononga sa president, amene mumana miza president. You kept on telling lies. In fact, I would even say kuti makomedera antwena kuti asapeze mwayi. Anthu amene mumazirenga ngati kuti chipanicho ndi chanu, without you ndekuti MCP singayende, ndekuti basi chipanicho ndoti sichingapiteso pasogolo just because of people like you. And I don't know why Achakwera chose you as presidential advisor on parliamentary affairs, because you're someone who even failed to defend your own parliamentary seat. You lost in 2019 and you lost in 2025. Muli presidential advisor on parliamentary affairs,
munali presidential advisor on parliamentary affairs koma chonsecho munakanika even kuina city ya UMP. You failed even to defend your own constituency. Muli member of parliament, you lost in 2019 and you lost again in 2025. Then hazina zake tikamabwera pano pano kumaza panga comment tizoona kai kuti kodi ineyo zanga zofoka ndiziti kodi nanga atabwera yankhule zofoka zanga pa ayankhula zinthu zingati ma MP ena amene tikwane na independent wa kuti yes akuchikonda chipani yes akuthandiza chipani sakuthandiza chipani fera anthu ngati niyo ndamene munaononga ma primaries kuphangira kumatenga saluma kakawano presidential advisor wanje umagagawa nsalo ekosisira anthu achipani kuti azikagawa nsalo kuphangira zonse misonkhano ndamo mafuna kuti mulandire nokha mupite kumene kumuku munamiza president kupanda chikondiko nde kumene koko munalibe chikondi chenicheni just because you wanted to make your pockets full simalabada za anthu ena ake iniyo mwapanga chani ngati presidential advisor chimene titazaloze kuti awana ala presidential advisor apanga zakuti apart from kukhomerera anthu ena apart from kugawa nokha nsalo ma primaries kuphangira zonse misonkhano kuphangira umakapanga nokha you did not even recognize ine yake ma areas amene mapitawo. So what kind of a politician are you? Koma basi nchilo mwana ndi umoti ya iwe ni mwana wakuti mpaka na kuchira kupereka mfunda kupereka mtundu wake kutendo wakuti what is your business? Even if I comment on the Kalimana Uje, imene would never some restrictions on notice in the Goniga present as Kazona Big. You are the one who is a disgruntled politician because losing an election, you are also a disgruntled person. If you didn't expect that you are going to lose, Mabozano and Abuela Boyra now Nigga Boyra would present you. What strategy were you using your Mlangizi president if you failed to even win a parliamentary seat? Then Mlangizi Zijan. My MP Ambira Anagua, Patikiti Yajiban. Anagua mbili than imena na lili 2019 tiko independent apapa MP ambira analuzi muli ya presidential advisor president yo Mlangizi aja strategy anje imene mayuza imene Mlangizi ya president. Some positions don't fit people like you. Ino ndanthu mango bwa wachipani kumango khala basi muzidikirira kukada ku headquarters munyamuke muzipita mmakomo not inserting anthu ena ake kuti azooneka kuti anthu ena ake ndoyipa kakuyankhani just because you. So everybody who is going to come and comment things to attack my family, I'm also going to come and attack that person. Chifasizi kugwirizana. Me putting a comment, I did not attack family ya muntu ina wage pano. Inene mabwera nduguzanina, I don't have any reason and I don't have any right to attack someone's family here. So stop attacking me, stop attacking my family. If you want to comment, comment on what I have said in the video and not outside what I have said. No, I'll not take that from anyone.